koreng'ana y'omancho omurigereri omogoko nabo igo mochengo nigonekigwa imambia rero asinga y'omugaka Sabroni Mayaka Ondieki maiga y'omwana oye Rameki Mayaka gotoka ritukuria rero gosekwirana nga ritukuria rero maiga yegetaseni kia gatembe koraria bunani gabere gakobora ase amatuka atatu gosekurwa ritukuria Jumamosi koreng'ana na Rameki Mayaka nigo agotebekana muna goseni gagoteba bunani gabwo gatutwe n'abantu batamanyaganiti abo banyatuka abakomoira goseba komutaria atwanduka bakomoirania ritukuria igoro maiga yokonyora chiroboti buna oroboti rwae rwanyakobora kubekwa na korarigwa ase getaseni kigagia gatembe nabo igo abasae bari maikitema agenda 27 nigo nabaro basegetire buna nigo chikwenda niganga yabo yogosuguma oburayo buya kuba muno hime ye county ya Nyamira mulikito Fatika Disemba na mange nase enga y'omugaka Zabroni Ondieki ase kenyero kia mang'ong'o bomanyanya ewadi ya Nyamaiya ebunge ya West Mugirango county ya Nyamira ase tukumirana amo nabarabwo kubare n'omochengo omonene maiga y'omwana obo ase rieta Rameki Mayaka oyokonya batamanyiti asare kwirana asenga eyo karebuya yayiranire nibo yayubu yayiranire yayiranire koreng'ana na Rameki nigo akwerera omugano moke buna yanyarekanite gwika ere kubwatwa n'abasacha bane ekero konyora bakorire egeikaro yokoroberia okorobekana kubwatikana n'oburai bwa Nyamira okwo wakageirwe koenekebwa abo igoro samaritangoro ko Rameki Mayaka ochengo erinde boichal nche ne secretary general yekiumbe kyokorwanero gosubura ase county ya Nyamira gekoro kwa agenda 27 anabere ginko ba missing esa matuka tatu bono ekiagera yarengo on Saturday na renge go travel ko Nairobi ngacha ngaikanka ngesa 4 mokutano uri twabwate Nyamira ruguru ne viongozi binde orenge ko Nyamira Heights ngachaka no kugoro ngatira before ngikete nterugoro bono abo gategati obu nari gari ya ruete maega chitochie ya muregetera na stukirete gari gotenena kune gari ya tenena bantu bakarume barenga bantu bane bakambwate jamba nere na bigete hood bakambwa chinguru kyagere barenge bane nche bikana arenge bakambeke gari akesa barigo bakangira bakambeke room gete ebwate gesunte na are konyara ko identify ase na arenge robotuko obo nkarara naona arenge nchara akene kyo bangete paka igore mambi nari bandeterete cabbage amura amache Rameki boigo nigo amentire asokwerera buna airetwe weika ensemo ya Katito egotoka county ya Omabei abwase maiga yaye abegete oroboti asigitaseni kyabanyanyimbo kubwatikana no kubwatwa ukwo angesa 8:30 igalero bacha bante bieta uchiga na inde bangira gari yu yarenge probox bado bambeka ime aungusia wanatokoro inde byonse ngosi bandu sitira kini bona asende kero bago drop konya tinda amanya ibambekire lakini ekero bambeka orona kagutara tariki agere yarenge saa 9 ya botuko na boli omonto ndega igangai ontebiga igankatito na moboli ese police station yere ya around ontebia nali ne pikipiki na mwaka na siringi 70 ongira paka ase police station naenda ase police station ya Katito na elezana kina asirite na kia arenge ko Saturday na inde paka buna ban drop rigai eye nero isababu enene abwatiretwe koreng'ana na Rameki enterba nero yari ukwane Kiswahili lakini ababande kero buna bware ko address neke busibare ko nkwane kero bako mboli na ki ningoko ko fund ningoko kwa chibesa nkimogo sumbuerega bana enzemo y'omwibori oye aserieta Zabroni Ondieki nigo aorokia omogoko ye asukwirana ku mwana oye na kumugania yatanene na siasa che county ya Nyamira ngengo ku Sabroni Mayaka Ondieki oyo no mwana one Rameki nero mwana omokogoti yona alikolera ng'amorore na maisa ng'abono yasire ntamoroji lakini bono lero na mororire kubwati kane chingu bya Nyasaye amagana siasa omwana one ngogotebigaga siasa ya Nyamira tikana nero abanyakenyoro ba mang'ong'o na barabwo nigo batebire ayaiga kenyoro kyane mang'ong'o igongo teba ngambi yamono asugwanje kwa Nyasaye amorentire twamarorire na maiso tarasio nyari kurumakura umwana uyu no muswati umuntu kakitwira ni ngambi yamono gikatwa kaigwite nkwane yintwana kurage mwana uyu gakinarorire ngano enibo ya yubu ya iranire
Kurwase ensemo yekiombe kia agenda 2027 bakurawa na radio ombagi nigo bagenderera kugikiria uburai bwo mugabana Nyaribo na goteba tibari gokia koirana maega kurende nigo baragenderere gusukuma wika amagenderero akorekanire Nyamira. We are the people who gave Nyaribo power, and if we have decided to take back our power, we can. We want to ask our supporters to maintain peace. Gavana Nyaribo gakisika basabe wodie ikiagere bintu tugukuburi ne bintu bire konsani abasabe banyamaye igondoli jigusuka magega ngango tugwaturi twanjire gavana iteti gutumike vijana bobe Ngo ripoti ya Getembe kurwase kinseme chiga kya Mang'ong'o yego toka imeye wade ya Nyamaiya ebunge ya West Mugirango inje Fatigade Gisemba.